İbrahim tofan ra behde bol sarra tepya ame dünya. Lajî İbrahimî İshak bi. İshakî razî Yakub ame dünya. Lajî Yakubî desû di teney bî. Nê desû di lajan ra Jewzî û Sib bî. Yakubî lajan de xwe miyan ra en bol û Sibî re hes kerdê. Xandê ney birayê bînî û Sibî re cara hes nêkerdê. Şewên û Sibî di hewnî dî. Nê hewnan de birayanê cih heme û Sibî rê xizmkarî kerdê. Wexto ku û Sibî nê hewnê xwe birarandê xorê vaze, îna hemin ey ra bol qarxiyay. Ew behdo o çekerdî jû bîrî miyan. Behdo û Sib bîr ra vetî ew rotî tayên merdima ku êzî ey berê Misir û jadî biroşê ze kole. Û Sib Misir de jû kole bî. Ciniya û hêrdê û Sibî ey ra bol hes kerdê. Rojê şî û Sibî ser ki ey xwe virar kiro. Û Sib ay tepya a çarneno ew ay ra remeno vicêno teber. Cinî zûrî kena ew vana û Sib qayîl bî ki min xwe virar kiro. Û hêrê û Sibî ey çekeno hepis. Newe û Sibo hepis diro û jadî maneno. Rojê kralê Misirî Firavûn hizmkaran dê xwe ra didin çekeno hepis. Îna ra jew şerab dayê Firavûnî, o bînzî Firavûnî rê nan viraştê. Nê hizmkaran çiyên do ar kerdibî. Qandê coy newe û Sibiya piya hepis dirê. A şew nê di hizmkarî hewnên vînenê. Nê şefaqêrî hewn ra werzenê ze û Sib vîneno ku halê nînan rind nîyo. Derdên di nînan est o. Û Sib îna rê vano, derdê şima çi çiyo? No çi halê şima wûna? Êzî vanê, ma wirnan zî hewnên diyo. Ew kes çiniyo ku marê maney nê hewnan vaco. Û Sib îna rê vano, maney hewnan Allah zano. Mirê hewnanê xwe vacê, ew Allah dozî maney hewnan dê şima do min misno. Hizmkaro ku Firavûnî rê şerab dayê û Sibî rê va hewndê mide jû me westibî. Ew hîrê gilê ce estibî. Hîrê gilan zî are dabî. Ew înana ingûr bî, ew ingûr bî biyayî. Tasa Firavûnî mi dest bî. Ew mi ingûr girot ker tas miyan. Mi ingûr tas miyan di ploxnê, ew dima mi tas dê Firavûnî. Û Sibî ey rê va, maney hewndê to noyo. Hîrê gilî, hîrê roj ye. Hîrê roja miyan de ti dê hepis ra bivicî. Eynî zey verî Firavûnî rê tas miyan de şerab bide. No hizmkar bol memnûn beno. Û Sib ey rê vano, hema wexto ku ti tiyara viciyayê ze min xwe vîra meke. Mi tiyara vece. Mi çiyên do ar nêkerdo. Hizmkaro bîn, o ku Firavûnî rê nan viraştê, vîneno ku maney hewndê sifteyênî rind o. Qandê coy û Sibî rê vano, mi zî jû hewn dî. Seredê mi ser û hîrê selî estibî. Sela miyan de qandê Firavûnî nan estibî. Hema mirîçikî amey ew nano ku sela serên miyan dibî, o heme wel. Û Sib nê hizmkara rê vano, mehneyê hewndê to noyo. Hîrê selî, hîrê rojî ye. Hîrê roja miyan de Firavûn do tozî hepis ra veco. Hema Firavûn do to dard kero. Ew mirîçikî do bîrê ganê to bûrê. No hizmkar bol pirûz keno. Ew xwe omid keno ku va tişî û Sibî va nîro herûn. Hîrê rojana tepiya millet do roşan bikero. Çiki
الله روج فراون دابی. فراون روج زیافتین دو گرد دانو او ایدی حزمکاران خو حبس را وجنو. فراون او حزمکارو که ذری جری شراب داین ایره آینا کار جیو ورین دانو. او فراون او حزمکارو که ایره نام وراشتی ای کنو داردا. الله معنی هوند اینا و سبیر تام مصنابی. نوا كيف حزمكارو سفتكيني بول وشو هما وسبي كوفيرا كانو.